IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. At adalan ti Sangguniang Bayan iti ili ti Dingras ti pan na kay patungpala ti panagnato ti plete karag iti pampubliko at transportasyon tapno matulungan dagiti driver. Sagon ni Vice Mayor Erjo Valenzuela, na-refer iti Special Committee ti Fair Hike kaswagas ti lehislatibo ang matulungan dagiti kakailyan ng runa iti sektor ti transportasyon. Kabayatan naman narimaan ti pan na kikoordinar da iti Office of the Mayor kan maiuray no ana dagiti plano mainaig iti nasao a banag. Iti mesa nga na-i-refer iti special committee Adalenda and iuray tayo. We have been coordinating with the Office of the Mayor. Iuray tayo no nadigiti plano ti local chief executive. I am very sure na nadigiti isa-isa angkat na plano na tama di kasta matulungan digiti tricycle tayo. Pasigurado na nga adda dagiti nakasagana nga adda nga tapno direkta may paayan tulong dagiti naapektaran ti oil crisis city komunidad. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.